Pamirsa, rencana penyesuaian tarif parkir olih Perumda Bukti Praja Sewaka Dharma, BPS, sampun munggah daweg riin. Nanging kantun mangkin durung sida mamargi utawi terealisasi. Rauh mangkin kajian penyesuaian tarif punika sampun tinas kapuputang olih Pemkot Denpasar, maprakanti sareng Universitas Udayana. Wakil Wali Kota Denpasar I Kadek Agus Arya Wibawa maosang, tim pengkaji sampun nguningayang asil kajian majeng Wali Kota Denpasar. Anutin asil kajian punika, selanturnyane kauningin wesanan saking penyesuaian tarif inucap. Kakantenang manut asil saking tim pengkaji kakantenang becik. Punika taler inflasi kabaosang akidik. Ring galahe mangkin inflasi ring Kota Denpasar 2,26%, ring sor ancek nasional. Ring bulan Januari sane lintang Denpasar nampenin deflasi. Tim pengkaji raris sampun nguningayang majeng Wali Kota Denpasar. Arya Wibawa maosang, asil kajian punika sampun kakaryanin perwali, sane sida sayan ngukuhang ring pamargin penyesuaian tarif parkir punika, kakantenang ring pamarginnyane kamargiang ngriinin ring bulan Maret utawi April warsane mangkin sampun sida kalaksanayang. Selanturnyane Dirut Perumda Bukti Praja Sewaka Dharma Kota Denpasar, I Nyoman Putrawan ngwewehin, penyesuaian tarif sane karencanayang ngawit kamargiang tanggal 1 Januari warsa 2024, kantun muatang sesela. Santukan regulasinyane sampun jangkep, paiketan dane kantun ngantosang instruksi ring pamarginnyane. Napi malih salami puniki tios sesela saking paiketan dane, taler sampun kamargiang sosialisasi. Dane sampun uning yening wewasana ring kahanane puniki dahat mawasana majeng para perekonomian kramane. Sadurungnyane, parkir motor 1.000 rauh mangkin dados 2.000 rupiah. Raris mobil saking 2.000 rupiah nincap dados 3.000 rupiah. Duaning nenten dahat mawasana, nanging penyesuaian puniki pacang kanggen dasar ring pelayanan perparkiran mangda sida nyansan katincapang. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.